Patadahon Gospel Light for Indonesia, di mana ditorungi Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia ima sada lembaga interdenominasi na masihol na humanodangi bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia sayradido lahu makubasi Juliana marhiti ulaun partodion na lahu patuguhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni debata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time, Go Kids Asia ima pakubasyon tudak dana, renungan di radio Bunga Batu, podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia, nabuy mabuan habubaon ningulu marhata Batak, marhata Jawa, dohot marhata Sunda. Ragam pagkubasyon Juminar, ima Global Assembly English Service, ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time, ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pagkubasyon tu akka parsikola ima VCC ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pagkubasyon tunaposo ima gaul community ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7.30 potari. Jukpangi mahami marhite media sosial manang marhite link na ditorwon. GLFI rade totong lao makubasi. Tabe sian hami uluan ni GLFI Padita Dr. Thomas Siswadi Sihombing MTH Dohot Sadok Tim. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongas samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Unang mabosaroham. Bosaroha, lo terpikir taringot hamatian. Aliasing dupaduhan ni Tuhan taringot tusi. Unang mabosarohamu. Yohanes 14 ayat sada. Ahama jadi jehon di debata tu hita akan apersia, torok do inganan di bagas di damang. Nalau maau mengadari inganat di hamu. Yohanes 14 ayat 2. Saya mulak doa mengalap hamu. Asarap hamu dohot au. Yohanes 14 ayat 3. Ahama naikon ulah honokku. Asa unang bosaber rohakku. Hapersiay me Jesus. Audo dalan dohot hasitungan, dohot hanguluan. Dang adong na sa hatua may, ya sumarhite siya nao. Yohanes 14 ayat 6. Hapersiay me Jesus. At ay ngod do pepa kukop ni Jesus di benar silangi. Nung atong sude di patu-patuhan Jesus, holan o mapapita. Nung nga marujong bay sude. Sude, nga say be digarar. Pasohot ma bossa ni Roham.
Tungunang be besar rohamu. Ay ganu pahalak na persia tu Tuhan Yesus. Dang be mago. Alay dapotan hanguluan saliling-nililing na. Amen. Mauliate ma Tuhan Yesus. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia markite sodang barita naudinasian Kristus. Shalom, oras borngin madihita sa luhut na damang dainang naunggoy marpungo di bagasan jumon di bagasan tikyon. Tapasahat mahamaliatan ni rohata tu amata pandingan basai ala dilehon do pedihita tiki nabuhi hita marpungo di bagasan jumon lau manangihon hata ni debata imana lau si pasahatan ni naposona ima tema pelian na hinalomohon ni debata na dibuat sian buku Roma ayat bindu 12 ayat sada. Damang dainang naung marpungu di bagasan jumon, tapuka ma acarata, tapahoho madirita, marinde mahita sian buku ede nomor 732. Pasu-pasu hami, oh Tuhan. Damang dainang nang pinaribot pe, sonari masuk mahita tutang yang pamuhay, imana niluhon ni naposona amang evangelis tigor tobing, tu amang tigor tobing pinasa matiki. Tapasada marohata martanyang mahita. Mulai ate madiho ale Tuhan alani denggan basami boy hami marpungu ima di bagasan Zoom acara BNP nami Tuhan na di naungi Gospel Light for Indonesia. Alani Tuhan, homa Tuhan na mangiring-iringi, homa Tuhan na mangida sude aka alat nami pakai Tuhan di tonga-tonga di bagasan Jumat Tuhan. Alani Tuhan taringo dope mungkin akadongan nami na so boy dope rapak Tuhan Tuhan asa boy membuka Zoom di acara BNP Tuhan. Tuhan homa Tuhan nama masu-masu perjamita nami homa Tuhan mga leon hagugon leon Tuhan ima internet asa unang targanggu Tuhan nalau pasatun hatami di tonga-tonga ni ibadah namion. Alani Tuhan na pos doa nami
Ibasada horo hami sian desa nawalu Tuhan lau mangulahon acaraon di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Amen. Moliate dina posona amang tigur tobing. Sonari hita tangi humajo hata soso-soso sian padiri Gospel Light for Indonesia ima amang Dr. Paul Chu Sihombing nasa Singapura diuduti muse visi misi sian bangso na pinilit. Oras. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Sihombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa pabinabotohom matuhamu di acara BNP manang bangso Batak na pinilit ima na pinatupan ni Jirafay manang sodang barita nauli tu Indonesia. Jirafay songon sada nembaga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Jirafay dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangso Batak na pinilit ni debata kakastarida doi sian barbarita nauli tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman tagan sepersia dope aka uputa tu Tuhan Yesus. Aletung pematen si dari pusa di Tanah Batak mana di Lubu Pining tong dope tongos debata no mensen asa marhitei boy di Batolhas di pararat barita nauli tu halak kita bangso Batak asa marhite nalo persia hot naman jalo Yesus gabe Tuhan jali sipalua saut ma bangso Batak gabe bangso na pinilit ni de Batak. Ya bisi manang si Rimon sian benpe ima gabe bangso Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu marite asin na rohani de Batak naung mamilit hita sada Petrus 2 ayat sia. Jala misi manang si ulang ni benpe ima tolupe. Pena berjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon, patuguhon apresiaon, diganup hita, halak Kristen Batak. Penapatuluhon, pabarohon pasu-pasu, tusadok halak Batak, songoni, nang tusude bangso. Mauliate. Damang dainang nang pinaribot pe sonari marende mahita muse sian buku ede nomor 610 sada ayat sada rodi ayat tolu upasaha matu Yesus. Pasahat matu Yesus, salut nangoluki.
puji suarani pamataku memuji warnai ku pasahan panas Yesus selalu nadiriki ku pasahan panas Yesus selalu nanguluki. Damang dainang nang pinaribo pe sonari saat mahita tutikina lao manangihon hatani debata imana lao si pasahaton nina posona amang pandita hatigoran manalu emin MTH tapasaha ma dirita lao manangihon hatani debata tu ana posona nileho matiki. Ya, nunga jupang tikina law mananganangin mahita. Tuhatan ni batang, rak martangi yang mahita. Upasata bima tutangamu ali Tuhan. Dina jupang tikina hamin na law mananganangi tuhatami. Perbadiai mahamis dohot salut at kadongan nama dohoti acaraon. Asa tarpasu-pasu hami marhite todimi. Di bagasan guardi Yesus Kristus kami martangiang. Amin. Maulia tema perjuru tapasahat tu amat tadi bata perdenggap basai na mangalio tiki di hita di bagasan las niroha hagugon dohot hasehaton boy hita berpungu di bagasan borgin natung masai denggan natung masai uli dia cara bangso na pinilit na pinatupani CLFI manang sinodang ni barita na uli di Indonesia. Tung pendaung gudang naung manada radang salah tok patah dahonok kudiriku padita hati goran manalu apala anggi manang tino dohoni pastor huntal manalu maulate di acara bangsona penili di bagasa bergenon tema na pinatupani panitia ima pelean nani halomohon ni debata nani enet ni panitia mai sian rom 12 ayat sada kujahahon ma tuhita songonon ma didok disi nahua poi mahamu ale akadongan marhite-hite asi ni rohani debata pasahat hamu ma daging muna bahen pelean namangun nabadia nahi nalomohon di debata ima hadaulatun ni namarroha damang dainang na ni haholongan di bagasa Kristus Yesus masura na ni kirim ni Apostel Paulus tuhalak na posea tuhurian ni debata na adong na dihuta Rom nunga bitutujal mana porsena sida nunga majako Jesus di bagasan ngoluna di bagasan rohana gabe Tuhan jala si palua di bagasan ngolu nasida marita hiti surato damang dainang Apostel Paulus di bagasan asi dohot holeng di rohani debata mangi dohot gomos tu halak na posea manang tuhurian di debata na adong di utarom asa di pelehon nasida daging nasida gabe pelian na mangol pelean na badia jala gabe pelian na ni halomohon ni debata on masada tanda naikon adong di bagasan ngoluni halak na porsea iman naikon pelehonon naro daging nasida gabi pelian na mangulu tau sangap dohot hamulia ni debata peting situtu boto ota manginang dohot aka haang hipinaribot rikot situtu ikot boto ota asadang natoho halak Kristeni Kristen si ihuto Jesus
Manang halak na porseai sisop bade bata anggo so dipeleho do daging nasida tahu sangap dohot hamuliaon tu debata. Jadi tadauma mologwaro do hita halak na porseya mologwaro do hita parbarita na uli mologwaro do hita ruas ni hurian di debata sada tada nasoboy lokang manang nasoboy dang tari jadi bagasa ngoluta ima naik ke pelehono tado jaginta tu debata lao gabe sangap dohot hamuliaon di debata damang dainang haanggi do sudah nang pinaribot mungkin ada orang akapar sekolah do akapar kuliah penting situ tu boto otak jala perlu situ tu ikut do boto otak molo dang tapeleho daging ta molo dang tapeleho ngoluta tu debata gabe madawu tu bagasa dosa do ujungna ati pihalak nang posea nang mana ada Yesus nang ringgas semerminggu ringgas majahabibel ringgas semertangian ala yang boso dipeleho do daging na tu debata di bagasan habariaon dot utuk ni roha madabu tu bagasa dosa do ujungna songon namasa di halak na persea di ruas ni tuata na aro di Korintus guaro mana sida nunga halak na persea guaro mana sida nunga ruas ni debata guaro mana sida nunga jol mana ibaru nunga tubuh padu wahlihon nunga maringan jalamian todi ni debata di bagasan nasida alai madabu do nasida tu bagasan dosa modalong suku-sukun buasa halak Kristen nunga maringan nunga mia todi di bagasan nasida nunga ringgas semerminggu nunga ringgas semertangian bahkan nunga parparita nauli alai buasa gabe boy musena sida mada butuh bagasan dosa alusna aladang dipelehon nasida daging nang todi nasida tu debata molo tabuka di sada Korin 5 ayat sada ayat sia dohot ayat 10 sada alai unak pola tabuka asahatop hitan nung boy masih sukunan dohot masih palianan alus. Nah, tiga kalimat songonom mariot isi. Terbekedo masa permainanon dihamu. Parangan sioloi aji-ajian pangisahi permabu dohot pandopo. Om mana masa dihalak na porsia dihurian itu hatta narong di huta Korintus. Ati PHP dohono na sila nang porsia guaro mana sila naung gabi jol mana tinok panay baru bahkan mungkin nunga gabi parbarita na uli alay madabu do na sila tubagasan permainan marite suratahon tunggo mostituto di Apostol Paulus gari dihalak si Pilipiku gari dihalak naso mananda ne bata gari dihalak naso macak kucisus dope di bagasan ngoluna nang dapot tita dosa si songoni hape di halak Korintus nunga persea nunga gabi jola panay baru alai dapot na sida mah dosa permainan pola rotahe di perjamu nanialap nanioli ni amanah asing dope akaparangan asing dope akapangsahi asing dope akapermahugon asing dope musaya akasioloi aji-aji sahalinay bahasa boy songoni sada alusna dihita di bagasan borngin manang di bagasan tikin na ulion ala dang dipeleho daging na tu debata dang di
ikon manangin-angin mahita di hatani debata. Masuk mahita tu isi ni jamita. Ima bagian na paduahon. Pelean nani halo mohon ni debata. Arong suku-suku digijang. Buasa iko pelehonon daging manang tot dini iba. Daging manang pamatang ni iba. Tu debata. Piga-piga alus bui mada putita. Manghuton surat na dikirimnya Apostol Paulus tuhala Korintus do tuhala Rom. Nah, sada Korintus 3 ayat 10 ono, sada Korintus 6 ayat 10 sia. Songono marido disi bahasana nabagas joro di debatado. Daging manang pamatang ni halat na persiyai. Daging manang pamatang ni halak na persiyai do. Inganan hamianan nito di perbadian. Namangiu muse buasa iko pelehono daging ta manang pamatang na tu debata sara Korin onom ayat 20 didok asadang hamu na puna daging mo ayar gado hamu ditobus debata. Dang hamu na puna dirimu. Dang hamu na puna ngolum. Dang hamu na puna dagingmu. Alani. Pasanga madebata. Marhite-hite dagingmu. Dohot marhite-hite tod di muna. Mangihu mamuse. 2 Petrus 2 ayat 22. Sara Korin onom ayat 10 tol. Hala na porsiaino. Na di Pauli. Di bagasan Kristus gabe parmianan ni to di porbadia parmianan ni debata marhite to di porbadia sada ayat natung masay konstitutu natung masay peting situtu iko botoot di bagasan nguluta sara Korintus 6 ayat 10 tol di sonon asaw nang manyan tu parmanyanon pamatangi manang dagingi tu debata mai jala debata tu dagingi salinai asaw nang manyan tu permainanon dagingi tu debata mai jala debata tu dagingi siapika-pika ayat nabuy tabereng do nabuy tabigi dapat malus na buasa iko pelehonot na daging ta tu debata. Na perjolo nakin bahwa memang daging manang pamatang ni halak na porsiya ito bagas joro ni debata. Nang ditobus debata doi jalatung masay arga situtu do hita ditobus. Dada binahan ni sere manang perak alay marhite-hite mudar ni Kristus. Naso marligang, naso marlaok. Na argay marhiteido halak na pusyay ditobus. Jadi dang na punata pamatang taon. Dang hita na puna sa daging taon. Dang hita na puna sa nguluta. Alani. Ikot do hape. Pasahatot taro daging tato debata. Jala pasangap madebata. Marhite-hite daging nang todimuna. Na paduahon. Na mga po'y maaw tuhamu ni na Apostol Paulus. Asa pa sa tabungolo mo, gabi pelean na mangolo. Na pelean na mangolo na marlamatan may. Pelean na tarojar siyan ngolo partodion. Siyan todi namian. Di ganu halak na persea di debata. Nata jalo siyan debata. Imangolo naman, ima pelian na mangolo. Pelian na tarotsan. Siya to di porbadia. Jadi pelian na mangolo, ima pelian. Manangolo ni halak na persea. Na mangolo di bagasan partodion. Damang dainang. Dota kahaan ki pinaribot peting situturo sigano pari naik kodo hita mangolo di bagasan partodion. Ang orang mangolo hita di bagasan partodion. Na mangolo mahita di bagasan hisap ni daging. Na nihi hagigihon ni debata. Alania manginang.
Tahu tema. Ahado pilihan na manguluni. Pilihan na mangula di bagasan partodion imato di Porbadia. Malunung nga mangulu hita di bagasan partodion. Mangulu di bagasan to di Porbadia. Miat to di nidebata. Maringat to di nidebata di bagasan nguluta. Jala dipakai hita. Gabe alat. Gabe maling di ibana. Tahu sangap dohot hamuliaun di guarna. Gabe marparbue naramos mahita. Ima parbue ni tod. Unang pala buka ayat na. Asa godang tikitanong. Masih pasukunan dohot masih palianan alus. Abu dapat tidak di Galatia 5 ayat 22 sampai 20. Masuk manusia hitam. 2 poin nomor 3. Na mga po'y maautuhan mo ni na Apostol Paulus. Asal ya kamu mangulumu, pasata mo daging mo. Gabe pilihan na mangulu. Gabe pilihan na badia. Damang dahin ng dot aka dongan na poso. Badia. Maulo di hata Junani. Manang di hata Ibrani. Didok maun kados. Namar lapatan may di pasiran. Laho tutujuan namar hadohoan. Di pasirang seperti di pasirang sian haholomon. Laho tujuan namar hadohoan. Di pasirang sian saluhut. Nasa na mga bati pardomuata. Di pasirang. Siyan nasa na mga bati parsaurata dokpa debata. Asagabe napunani debata ihita. Songsada sonto dihita damang dainang. Kayo nga ba bangsa Israel? Bangsa Israel 470 tahun mau dijajah di Mesir. Dan kuaron na sida malim ni debata. Dan kuaron na sida ruas ni debata ang dototongdo halahi tinggal di Mesir jala mangulu di bagasan hisap-hisap ni dagingna. Ikut di pasirang do na sida siya tano Mesir. Ikut di pasirang do na sida siya hara jauh ni si Firaun. Ikon haruar do na sida siya Mesir. Asaboy na sida gabe bangso na pinilin. Gabe ruas ni debata. Gabe daging ni Kristus. Gabe parsaoran ni debata. Nah, molo di hata Junani. Adong madua hata di Junani. Na patorakon artini badia. Na perjulu sahali badia imaheiros. Ilahi. Partodion. Holang may siyan hasurahan. Holang may siyan hapertibion. Hagios patibulhon. Patibulhon nguluta tu debata. Napaduahon dihata Junani. Hagiasmos. Di padan na baru namar lapatan may marsirang siyan hapertibion dohot siyan haramunon. Marsirang siyan haholopon. Marsirang siyan pakakumon ni sibolis. Masuk matubagasan hamulia ni debata. Di pasirang siyan portibion. Asa gabe napuna ni debata ihita. Damang dainang terlemo bimatu akan poso mungkin arang aka persekolah atau aka na kuliah iko badiano hita di bagasang nguluta iko sirang dohita sian hisap pisat ni daging iko sirang dohita sian permabukon ikon hasuba konot taro permainanon perjuji permabukon molo istilah di Medan nama sanuang begal. Iko sirang do hita siya sudai. Asaboy hita gabi. Malim namar harajaon di debata. Ikon holang do hita siya sudai. Asaboy hita gabi pilihan na ni halomohon ni debata.
Damang dainang halak nama melehud dagingna. Doto dina di bagasan habadiaon. Gabe pakeon di debatamay. Gabe sada alat. Gabe sada ula-ula di tangan ni debata. Gabe na posona. Gabe malim na mar harajaon di ibana. Alani damang dainang rikot situtu. Taingot matugas manang ulaw ni hamalimon. Tarlumobi ma di pada narobi. Adong maopat. Tugas ni hamalimon. Di sada inganan pamujion. Tu debata. Bagas joro ni debata. Didok magwarna tabernakel. Nah di ruang suci tolu maala di sini. Sada may meja roti. Jalina perjolo. Tugas ni hamalimon. Naikon patupa roti do. Sahalak malim. Di manogot dohot di botan. Napaduahon. Adong barisan warna kandil manang lampu bahasa Batakna. Nah sahalak malim. Ikon uruson na doon. Kandil manang lampu. Buasa. Itong basay hulum do. Di bagasan ruang kudusi. Maulodang mangolu lampui. Asarang terida manangahape. Jaladang boy ulahon na manangahape di bagasan tabernakel. Jena paduahon. Ula-ula ni hamalimon sahalak malim ima pature lampu. Mengisi miyak na marhite miyak urapan. Mangguting akasubu naung gabe marbiro. Dot akan asing. Napatuluhon. Adong masa dari san guarna pamili-milian. Mesbah dupa. Sahalak malim. Tutungon na barison pedupaan. Manang pilihan. Tu debata. Hamijon. Damar. Rasamala. Dohot akan asing. Gabe. Uap. Nausus. Uap napasonakon rohani debata. Molonwain guarong may tangiang manang doa siapaan. Napaupaton. Opat Musa. Opat Musa onom. Ayat 24. Sahak tu 26. Om Maulani Imam. Masu bangsa Israel. Jembolo guaro tu hitami imam manang malim di pada nai baru taigok ma tugas hamalimoni. Seperti yang doa pe halak na posiai imam malim. Si parade barita nauli doa pe halak na posiai imam malim. Nagabi palito do hape. Nagabi sinodang do hape. Halak na posiyay. Halak imam malimi. Tuwak kahalak na lilu jalan na sa porsiya do pe tu Jesus Kristus. Napapaton na mamasu-masu. Imat tugas ni hamalimon. Molomalim do hita. Berarti tugas ta mamasu-masu. Damang dainang. Dotaka hanggi pinaribot. Halak na mameleho dagingna. Na mameleho nguluna. Di bagasan haramunon. Manang halak na mangulu. Di bagasan hisap-pisap ni dagingna. Gabi pilihan na ni hagigihon di patamay. Molwarok kape pilihan na ni halomohon di bata. Adong mapilihan na ni hagigihon di bata. Pilihan na ni halomohon di bata. Ima pilihan na mangolu na badia. Na mangolu di bagasat todi. Na tarojar sian todi perbadia. Alay halak na mangolu di bagasan hisap pisak ni daging.
Oba pilihan. Nani hagigihon di debata. Asadang di halo moho debata. Pilihan ka si songoni. Alani terlumo itu akan aposok. Tuaka persekolah tuaka perkuliah. Kana poso gulung. Taingo may ikobadiado hape haposoni. Ikobadiado hape ngoluta di haposota. Asa terpasu-pasu haposota di debata. Asa terpasu-pasu akan niulani tangata. Asa terpasu-pasu ngoluta. Persekolahata, perkuliahata. Doh sudah naobar di ngoluta. Ikon beriado kita di bagasan ngoluta. Tapadaw manguluta, tapaholang, tahasubak ko masuri, akay sa pisa di dagingi. Asa, boy hita di paketo di gabe alat manang ula-ula di iban. Nah, damang dainan, maholo nung tapalihot na ginta, di bagasan habadyaw, gabe pakyon na di batamay, gabe imam manang malim na marharajaon di iban. Alani tung dihalo moho debatado asa sun badia daging ni napor sayay salinay alani tung dihalo moho debatado asa tung ias asa tung sun badia daging ni halat napor sayay kupahatak mo pasaton asa gurang tikitan nang masih pasuk ke doa masih palianan alus. Damang dainang. Nah, na perjul sehari dapat tidak mari sada Petrus sada ayat 15. Badia mamu. Ay na badia do anggo debata. Jadi puasa ikut badia daging kapeleono tatu debata. Ala debata na badia do anggo debata. Napa dua on. Sada Petrus 2 ayat sia bangso na badia do kape. Halak na porseyai. Molonunga di babadia bulan di Kristus hita mangolu mahita di bagasan habadiaon ay nabadia do ang mohalak na porsayay na patulungon unang mapasahat hamu ruas muna ruas manang anggota tubuh unang mapasahat hamu ruas muna tulo say bahen sinjata ni hajahaton tude batamay bahen senjata ni hati goran. Nah manggihong Moses di sana Tesalonika 4 ayat to di pangido debata naing badiaman yan aka na porsayay. Iba piga-piga po damang dainan buasa ikon badia peliani di jolo ni debata. Poin na papaton manang poin na perpudi. Nah terakhir di kita pilihan lomo ni rohani debata damang dainan pilihan di bahasa Batak namar lapatan may songosada sileon-leon tu na pinarsangapan situtu maluaka di zaman-zaman harajaon na jolo adong maistilah upeti malu sada raja na dihormati adong masada pilihan manang upeti. Jadi pilihan ini imasada sileon-leon. Tu na pinarsangapan situtu. Molo konteks nata bahason pilihan tu debata berarti nahola debatado na ikon parsangapata di bagasan ngolutta. Jadi pilihan nani halomohon di debata ima pilihan pasahat to daging to di debata di bagasan seret di bagasan udu ni roha lau mangulahon ulaon lomo ni roha molo di hata junani damang dainang dapat kita ma adong dua hata badia na perjolo latria namar lapatan may marhala dohon diri. Sering dorata bege hata parhalado. Molongay do parhalado. Sada pangulani huri may. Jadi molo latria marhala dohon diri. Mameleho diri. Gabe sada
alat manang pilihan di tangan ni debata bahin panobaon tu sangap do tu hamulion. Napaduahon ima prospor pilihan. Pilihan ni tong may namarlapatan. Marhala doon diri. Mameleho daging. Marpangusadean. Marhato bato diri. Tu debata jala pasangapon debata. Pilihan na ni halomohon ni debata ima ngulu na ibaru. Nama karikoton jala na mangulahon haka ni debata na mangulu di bagasan habalimon dohot di bagasan habadiyahon. Jadi mulu malim do hita guaro damang dainang iko badiado hita iko mangulu do hita di bagasan hamalimon baik sangat dohot hamuliaw ni debata. Halak na mameliho daging dohot todi na to debata. Gabi mangulu may di bagasat todi jala marparbue ima parbue ni tod. Ala ni damang dainang. Tung masay gomos di Pangido Apostol Paulus tuhalak na persiana adong di Rom. Asa unang magabi sa robang hamong dohot portibiyon. Napaduahon asa ramos mahamong marperbuehon atigoran. Asa mangolu hita di bagasan hadaulaton. Marrohan na burju. Biar mida debata jala padao diri sian hajahaton. Filipi 4 ayat 8 marpikiran naringdan. Marpikiran nabadia. Ima opak poin na boy tabereng damang dainang buasa ikop pelihon ta daging ta tu debata jala buhado pelihani asa gabi pilihan nani halo mohon rohani debata songon panipuli mana kesimpulan di hita di bagasan borginon adang mau pak di hita kesimpulan na perjulu sahali asa ta pelihon ma daging nang todita gabi pilihan na mangulu jalan nabadia tu debata ay ido nani halo mohana. Napaduahon unang magabesarop panghita dohot portibion. Napatuluhon alay tapauba ma pikirata asa tau hita lomo ni rohani debata. Napapaton di halo mohot debata do hita na persaya asa sudenggan jala ia soha surahan di ari ni Tuhatta Jesus Kristus. Amin. Matang yang mahita. Mauliate madihu ali Tuhan. Nunga mananginangi hami dihatami ima taringot tupelian nani halo mohon ni debata. Saunari piali Tuhan nama si pasukunan jala nama si palianan alus mahami asal bagas pangatisyon nami taringot tupelian nani halo mohon ni debata. Perbisuki perbadiai mahami ganuk marsada-sada. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Kami matangian. Amin. Amin. Upasah dari Imam Setu pembawa acara. Silakan dianmut Ibu Ime, unmute. Dianmut dulu Ibu. Dianmut Inang Jo. Mau lihat madi na poso natutulong nga di pasahat behata ni debata. Adorang sasahat do pehita. Adorang sasahat do pehita tu alus dohot sukun-sukun. Margobar majolo hita asa adong si ngotot ta di arina naingro. Tu na poso na amang obi di pasahat matiki. Noli nangime tuamang doa dainang asarap margombar mahita rade ma tuamang doa dainang lau membuka kameramu
jala unang lupa memben raksan lope nararai songonon. Oke, buat masyanon. Sada dua tolu cheers. Oke, mau lihat tema tu amang dot dainang upalulak amima tu inang ime. Damang dainang nung ahita tangihon be hatani debata nang pinasaha ni naposona radi bagasan rohatta adong dope nasolot maneng nasohita tu si dope sonari saha mahita tutu sesi sukun dot alu si manani uluhon ni naposona amang lekson si manjuntak tu amang lekson si manjuntak pinasahat matiki. Mulai di inang baru Simamora. Jadi cumulo madohono tatutu liate dia mata perjamita sona mang pendita ati koran menalu narari dope madongani hita di suku-sukun dohot aluson. Jadi amang inang atik biha arong nasolot di bagasan rohamuna boy ma guretok kamu suku-suku munai marhite kolom chat na adong di aplikasi Zoomon. Guretok kamu marisi harus suku-suku muna na marhadumuan di topik manang tema di bagasan bornginon pilihan na hinalomon ni rohani debata manang di taringot tuha Kristenon alanan waeng tutu marhadumuan dui gabi pilihan na hinalomohon ni rohani debata. Jadi di hamu manami dohotina nami guretok kamu ma di makite kolom chat sambil napai mahu kita dong suku-sukun namadok songono namang songon na didok niamang nakingan nunga halak na porsea na sida ima halak na huria na di Rom alai buasa bui na sida madebu tuwaka hadusaun na maragam jala akadusan na maragam na niulan na sidai dang masa si songoni yaka halak si PDB gupe dang masa ni na si songoni ahado ubahan si songoni amang. Mau lihat di suku-suku ni damang dinang na nang pasahatu suku-suku doon. Ali yang belum menangin kita nak kiding asa situng na nunga di patorang nakin. Buasa masa songoni alusna ala dangolo na sida manang ala bakol na sida mamelehon daging na tu debata. Dihalo mohon dihagioton na sida do. Hisap pisah ni daging di bagasan ngolu nasi. Nah tersongan ni mang. Melihat ya mang. Jadi na dihisap ni daging do diulu nasi dah mang. Ido hisap pisah di daging do diulu nasi dah. Oke. Lihat ya mang. Suku-suku na mangihu mesti songonon. Do bay jol magodang mangalihu pilihan na suman na songon materi manang hepeng ala ida ngulu memilihun dirina songon masuk ke sukunya mang buasa halak gudang dipilih do hepeng na dipilih do artana alai dang dipilihon dirina alai dang dipilihon dirina nah manang nguluna mandibanguluna Oma opat manang lima ada warna teh tawaran na pinasah ni si Firaun tu si Musa dong di jauh debata na sida asah luar sian Mesir lao memilihon pilihan tu debata sono mati dok si Firaun teki oke boy do kamu haluan Malaikat na mahamu na haluar siap tahun Misiron. Songon na nido ni debata. Alay ingot mada haluar mahamu. Lau mahamu sa Misiron. Alay unang madahu. Tong mahamu di bagasan Misir. O masara tawaran na perzulo. Na pinasaha ni si Firaun. Na bodo pasahat mo pilihan.
Boleh bahasa mutu de bata. Alai di Soma, di Hutaoma, di Mesir. Nah, amat ko si Musa do si Harun alusna daw. Ikon haruar no hamesian Mesir. Toluari perjalanan asadas. Disipe hamian nong lau memilihon pilihan nami tu de bata. Nah, Oma sada tawaran. Tawaran apa dua hon? Oke, mau ke keluar namamu, siap tanu Mesir, oke. Lau mamu. Alai ingat, unang padahu. Unang padahu. Nah, berlapa teman. Unang mabursuhu, unang mabagasu. Kristiano ni. Nah, napatuluhon. Mau haluar hamu, mau kan haluar namamu siam Mesiron, boy. Haluar mahamu. Alai ingat mada. Holan akka bau ama. Unang dahot akka beruat. Napa baton? Molo keluar namamu, haruar patahu kamu siam Mesiron. Alai ingat tamu ma. Dang boy dohot lobu biru-biru dahot akka artamu na asing. Ahamelo semusa alusna daun. Aido pilihonon namin tu de bata. Jalerang boy tinggal. Sada apa pedang boy tinggal di Mesir. Nah, jadi puasa halak. Jadi na pinangirohon ni Tuhan. Siyan halak na persaya. Asa pilihonot tama pamatangta, ngoluta, tung ikosun badia. Iko pilihonot tama tu de bata. Artata. Dorbiata. Ladang manang perlata alai terlumo bima ikon pamatangta. Coba sahalak gudangan. Ilihat do pengna, dilihat do artana alai dang dipelihon anggo dagingna, dang dipelihon anggo dirina. Buasa masa si songoni sada mungkin hurang pangatisyon na sida taringot tu peliani do peliani. Nah, itu pasomar minggu aw. Alarong lepas ulaun. Ba tongos sodo peliaku. Nah, jadi mungkin hurang pangatisyon na sida taringot tu lapatan ni do peliani. Alai ang sa sitong na lubi marlapatan do halak na solo mamilihon daging na molos di pelayan sehari-hari. Biasa natariho dopai sada tu aji tu par datu-datuon dohot tuaka dosa nabuni dosa na dihalamon rohana. Malu di bahasa Indonesia di dosa yang terselubung. Aternata luma na biasa na. Malu adong do aji ni halak biasa na bakol doon mamilihon daging na. Maularong aka dosa na terselubung. Dosa na buni, dosa na hulip. Taberang, alay di halomosa, biasa na bakol do jar masisongonon, mamilihon daging na. Napatuluhon, kurang pangatsisyon na sida taringot tu pelean ni daging na mangulo na badia jala na ni halomoro. Atas ni mamang. Olha, tema itu amang. Masai takas di lek kamu alus sian suku-suku nakingan sian hata ni debata dungi musemang on songon suku-suku na mangihu do bereng on namar pardomo tu suku-suku na barjolo nakingan puasa do dipatibo nasida do pedirina dang nagabe marsak nasida ima akka na mangula ragam ni hadosauni ima nang pinasaat niya mang naking karagam ni hadosauni yuda nasida ala dipatibo dope dirina dang marsak nasida dibain hadosaun di nasidai. Mau lihat ya. Puasa halak. Nungadang dipilih dirina jadi bata alai malah dipatibul derina tersori mati amang suku-suku ni. Ilo mang.
Ya. Mau lihat ya. Biasanya maulah kajol masih songonon, godang do dapat tita. Jolma naso tubuh padu hali hot dopion biasanya. Jolma nasonai baru dopion. Jolma ngulu di bagasan hahulumon. Jolma naso marsaur dopion dohot todi perbadia. Nah, mungkin boleh dibantu Pastor Huntal Manel. Tersongoni ma nadapo tamang. Mau lihat ya. Di tabori mo sa nawang perdita Huntal Manelu. Pasatama ti kiamang ala nang dipasa nakingan nawang hatigoran. Iya. Jadi molo guar pe Kristen memang HP dang dope tubuh padu halihon ba laos olo dotongi madiula dosa ala laos dibati bomuse dirina. Edo. Anang hatan itu hatta nama dokon akajol mape par uti-utian pertabas-tabas didokon ay aka pergijang ni roha do halak si songon ninna. Laos ido hasumbongon manang gijang ni roha dihalaki. Budua sonon, budua tahat talika, budua sonon, budua mau berarti bertabas-tabas ni rohana. Jadi akajol mas sonon memang nasotarihot dopeon dohot to di perbadia. Todina dang tubuh do bisa to di perbadia, manang dang tubuh dopeon padua halihon. Biasanya sonido. Alawas tar soni di bibelo di surat todo yang gojol manang tubuh padua halihon goarod doi gabe aka anak ni debata. Yohanes sadar 10:2 sudah jol mana persia dohot nama jalu Yesus gabe Tuhan jali sipal 2 di ibana laos dibahen doi gabe aka anak ni debata. Jalan meludung aka anak ni debata laos ton di perbadian na adong di ibanai ido manosoi ido pahehehon molo mada butu dosa. Ala ton di perbadiai terus doi paingoton akana persia asana persiai berdalan di hati kosong ni debata. Bodo penian mada butu dosa boi harumuse moloso dewasa rohani dope jujut mada butu dosa. Alai tung jujut pe mada butu dosa laus jujut siani do tadi berbadiai pagugohon manosoi manoguno gudo hot paihehon asa unang nasida gabe margulu di bagasa dosai. Ima son tugas nito di perbadia. Jadi alani do mangi ala nasu tarihot de beto debata itu biasana molodung do tarihot imana to debata molodung do di babadia atau di perbadia ibana di babadia hatani debata di babadia mudar ni Yesus biasana manol solo do ibana molo maulah dosa dungi bertobat ibanarong warna pertobatan harian jale tugutu tan perbadia so ni mamang molate matutu sangget matutu lam takas kita saluhut na sukun na mangihuk muse mandok songono namang songon dia do hita mamalihod daging taga bepilian nasun badia di tonga-tonga ni portibion natung masay godaan songon hata ni debata mandokon badia mahamu na badia doahu songon ni mama. Baik. Mau lihat hujaha homa 2 Korintus 6 ayat 10:4 1:10 itu itu halusna hobereng. Bohado asa gabe daging tol gabe pelian dan halomboro ni debata atik petung masay godang aka. Nah, sok nambay dok 2 Korintus 6 ayat 10:4. Unang masauga mu dohot akka naso persea ayah mapardomuan ni hati gora dohot nasohum jala ahado asauran ni hatiuron dohot haholomon behama domu Kristus dohot belial ahama hatopan ni na persea
dohot na soporsea tung olo ma mardumu joro ni debata dohot akka aji-ajian ay joro ni debata na mangului dohita songon na ni debata naing di tonga-tonga na sida doao maringanan jala mardalani gabe debata na sida doao jala na sida gabe bangsokku di bahini ruar mahamu siat tonga-tonga na sida jala pahola kamu madirimuna ninna Tuhani unang maja mahamuna ramu asa hujakon hamu. Nah, tasugani mamang. Sara Korintus 15 ayat 50 tulu. Molo salah. Nah, molo didok di bagasan bahasa Indonesia, pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. Jadi sangat-sangat penting jaga otak dohot ise dohita marsawa. Mula marsaur hita dohot na halak na badia, gabi badia dohita. Ale mula marsaur hita dohot aka parjuji, gabi parjuji dohita. Mula marsaur hita dohot aka parisap, gabi parisap dohita. Mula marsaur hita dohot aka permabuk, permabuk dohita. Ala ni dia nak kedua Korintus 6 ayat 10 itu dibahini ruar mahamu siani. Ruar mahamu sian tonga nasida. Asa unang marsaur hita dahot kajolma si songoni atar songoni mama Magapit ito amang tumasay rakas halus naong pinasaha mo na siyanhatan ni Tuhani. Jadi dihamu ama nami dohotin na nami surat kamu masuk ke muna manang adong dihamu na neng manukun secara langsung. Mungkin ala adong petik kita jaladang pola nator pihak kita nuaing na mga liyaw sukusukun adong naing manukus secara langsung dihamu ama nami dohotin na nami mungkin boy mamabayan reaction songonon ang martudo angkat tangan atik biha adong kurang puas doh ilala molo manuraton makiti sada-sada naing maniana manukun secara langsung atik biha adong nasongoni adong do dihamu ama nami dohotin na nami suku-suku na mangihu mo se amang didok songonon songod dia do hita pabuaho tu sada-sada halak na pabuahon tu sada-sada halak bahwasana narumiko do mamelihon diri siyan na mamelihon materi asa unang tersinggung halaki songod dia do menurut amang suku no namang halak na persia naong mamelihon diri na tu debata pasti mamelihon na adong di ibana. Hepeng do, dorbiya do, artana asing. Pelehonon na may tulibata, molo nunga diri na pe, nunga di pelehon, tu debata. Imahalak na persaya. Alay halak na sa persaya, na sumiyan na sumaringana do petok di bagasan na sida, biasa na, tanah do di pelehon, alay diri na daw. Nah, jadi molo halak na persaya di mana? Naolo gabe napason di debata naong memilih diri di bagasan hamalimon dohot habadiaon biasa na atana dorbiana dohot akana asing pedo epengna biasa na pelehonon na do di debata. Nah, terus ni mama. Mungkin saudet na hurang nakingan suku-suku ni mado songono namang songod dia do hita pasahaton tu nasida asa unang tersinggung nasida bahwasana rumiko do mamilihon diri sian mamilihon arta. Oke mau lihat. Songod dia carana. Baik. Bata pasahat maka hatan ni bata naking di patorong di gijang bahasana na bagas joro ni debata do anggo pamatangday. Nah, dari bagasan daging tado, pamatang tado, mian manang maringanan, todri ini debata.
Napatuluhon asa tahu diri kita. Naung ditubus debatado kita. Merhita mudar na naargai. Asa dang napunata daging taon. Dang napunata nguluton. Napuna ni debatado. Ala ni pasangap madebata marhite-hite daging doho todim. Terakhir rasa ayat napas tu siapa. Mulai tema. Oke. Tahu timu se. Adong dapat di hamu amanami doho tina nami. Adik bihadong solok di rohamu na sutung gabi subui mudu pamu borngino namanginang. Adong goe nanang mertudu. Sutung subui mudu pamu bornginon alani wasa manaking dak kusuk ki. Apa saya solok dapat di bagas roh hakan. Sona macetin na macet. Adong dapat manginang. Mungkin sambil paimahu kita, atik biharong nanang si tabani amang padita Manalu, Huntal Manalu. Iya, baik. Sambil PT Honda Mang Dainang, mulai tungaron lebih suku-sukunan non. Habis waktu sesi suku-suku dot alus. Tabay mo siya, songon suku-suku nakinon na perpudi ima bohado carana asa unang tersinggung akad jonga jolma ima nama dok na perlu do mamalihon pamatang tu debata gabi pilihan na mangulu unang apalak kartana. Jadi memang mulai tertopuni dok tunesida itu magam do ikon pirimi pilihon mulo ningon orang jarhon tersinggung do halaki. Ya saya na songoni. Jadi song pengalaman di bamang salelengon kurang lebih 27 tahun ini ngomma joloni baldo manang dibangun pardonganon. Dibangun pardonganon. Di sarana rupani molo tetangga do molo halak batak madokko jolo tinitip sangkar banururuan jolo sinukum marga sabin waktu pertuturan inna. Kadang-kadang dibangun pardonganon melalui marga songoni. Nah, kadang-kadang dibangun muse hubungan melalui profesi. Jadi nebereng berhitihado bui membangun hubungan. Asa nyaman jo halaki. Nah, dung nyaman halaki merdongan dohot iba baru pena masuk nanget barita nauli manang Injil. Nah, tarsoni marupani. Jala hula doon di litong ni huta. Iba na gabi gudang sunar pelana pribadi orang tua ni murid-murid kuantar murid-murid itu pakai mobil. Itu tujuh aku sebetulnya dan apalah ulah mangantarin no perlu daw. Alai asa tungkutan daruna tuana. Asa persiana tuana tuhami bahwa anak konai tak ajari do denggan. Unang adong habib bango dinasida. Dapat dua hong nang pesuma wasiba nang perlu hiat jo minum jo awo amang di jabu muno joningon. Dukai bisi musa ni kema Tuhan hatam do naman dokko. Manang nai se halak na mga leon minum na pasumi tunay kapasu-pasum do. Tuhan numatung huinum aik siya damang ondot day naon. Alani ikon hopatolah sudut tunasida bertanauli asa taruli nasida sen hatami gabe yanak kom rasni ngomatong kan. Nah ima jorpani on pengalaman pribadi kurunianon. Nah dang nagkono kikotono daw. Alai tersoni mana hula horpani. Menjalin hubungan dengan cara kasih. Nah, sehingga memang hidokon amang soni dua te. Anggo soni dua putih amang roro nama tujabumu. Akhirnya harus kepeng amang ada yang gotong garikau pitaho manang nacimu nama antar kun nama tujabunin. Amar diskusi halakin yang mengantar garuk kau dot jipang 70 tahun. Ala puasa, ala dibangun hubungan. Jadi dan tersinggung lagi, alai itu HP itu tua rohana. Nah, ada memang bison memang perlu warna hikmat memang perlu memang kita rendah hati. Nah, itu dia. Jadi hamba Tuhan itu harus rendah hati dan kita mengasihi dengan doh tolong nyata. Begitu. Jadi tolong doh aku dia nak pun menondingon HP ternyata olah kata dibereng bahadi. Ada hidung roh udan nyantar baru nasi dia nyantar anak konna. Seperti antar hamu dua mangateninna. Dia berpenukun halaki. Bana harus tu halakona te. Bui sappe di antara kokun rohana. Di sima rupani ninum aik nelas mitanyakon, diikuti firman Tuhan, baru pina masuk manandanget injilon.
Atau morsoni amang dudut nama hami rotu jabumunin na gabe bui halaki rotu hita diskusi firman Tuhan ima alani rohana rendah hati na serep roha dohot nawolo makaulo ima soni memang tabane sana sautik nian masing-masing hita bodo jadi dor hakku pena mo tuan nasin son hamba tuan bodo nong ada orang so di bain pipinata manang amang pendeta Dr. Thomas anu panipuli mo tuan arong do pena silakan amang soni mazu sana mo leate mazu tu ya mang di tahun termanalu nang mga bayi nakingan seorang pinasahan niya mang pandita huntal manalo nakingan ate biharong na naneng mga bay. Ada orang so tu amang pandita Siobing. Sa dinay sukunot amang inang arong dope dihamon naneng manukun secara langsung. Aladong dope kita sautik nai. Sonnya son sorong be suku be. Tidak orang pendeta terus nama dipuli nama. Berarti ngapala takas be hatorangan nong penasahan yang pendeta tak. Jadi mulu sama ni berarti itu penasahan matuang pendeta Thomas Siobing di panipuli manang laho mangaleon sautik kata amolete tu mengpendeta hati goran manelu. Malate mo. Mulai mah amang Lekson, mulai mah amang perjamitan nami, amang Pandita Hatigoran Manalu, apalah junior nih amang Pandita Huntal Manalu, mulai mau bereng ganteng do bereng amang Hatigoran si amang Huntal. Puji Tuhan, mulai amang macai takas naking jala praktis, jala lengkap sudah hatorangan nih amang Hatigoran. Molo neng utab basa betul dang menambah besong na merangkum tulu hatai pelean na mangulu na badia dohot na nilomohon di Tuhani. Jadi molo ido pelean na mangulu molo di padan na rovi perjanjian lama pelean na mate daging persembahan ale mate. Jadi Tuhan mangido asa kita pasaton daging ta gabi pelean nama ngulu dang nama tepe. Nah julu molo nama teon daging domba dibakar adong harum nei sian daging nama teon. Sonari ikon harumi sian daging sian hanguluata mengharumkan nama Tuhan. Nah, dengan ini taringot tu pelean nama ngulon. Jadi ikon mangatusi ta pasat madagingmu berarti sude nadong di dalam di joro di daging ta termasuk jiwa raga kita. Jadi tiki hatai madok pasatna peleom dagingmu gabe pelean berarti seluruh hidup kita, totalitas hidup kita yang ada dalam daging kita, termasuk itu jiwa, raga kita, emosi, pikiran kita menyatu menjadi totalitas. Menjadi kepala yang hidup, mata yang hidup, mulut yang hidup, tangan yang hidup, persembahan yang hidup. Nah, dungoni molo taringot najulu persembahan ini kan dipotong-potong bagian-bagian naik. Lapatan sude bagian-bagian daging ta ikon dipasat tutuhan gabe bagian nama ngulu. Potongan-potongan hidup kita. Tangan yang hidup bagi Tuhan. Mata yang hidup bagi Tuhan. Mulut yang hidup bagi Tuhan. Kaki yang hidup bagi Tuhan. Duguni naking pelean nabadia ngatakas naking di pasad hagios terpisah dari dosa, tidak berbau dosa, nggak ada bau dosa yang tercium. Itulah pelean nabadiai. Lalu terakhir nani lomohon ni Tuhan yang menyenangkan hati Tuhan,
yang hanya diterima oleh Tuhan, yang berhak menerima itu namanya persembahan, bukan kita. Jadi mulai do persembahan nani lomo Tuhan ini lapatan na ima persembahan yang Tuhan saja yang berhak menerima. Nah, puji Tuhan, mulai ada mah Tuhan ini, mulai ada salah dari amang paditata, amang parjami tata, tema kita sadarion, tema yang luar biasa mengingatkan kita bahwa hidup kita ini adalah persembahan. Lalu diakhiri nak King, itulah ibadahmu yang sejati. Jadi ibadah yang sejati itu menyangkut persembahan hidup totalitas kehidupan kita. Imahata taban senau, puji Tuhan, mulai atema, horas. Horas matutu, mulai atema kamu siobing. Salinay dohonan namin matutu, mulai atema amang ta pertamitata, amang perdita hati koran manalu. Isudui alus ng pinasahak muna, song-songani di suku-suku dohot alus, di suku-sukun ng pinasahak ni amanami dohot inanami. Jadi nung asipul betutu tikita ima ditiki suku-suku dohot alus, mulai tema dituhata pinasahak mamuse tiki tuyu inang ime simamora. Mulai atema. Jolo di unmute Jaina. Oke. Matutu ngatol hasbe hatani debata di pasahatu hita di bagasa Boronginon lewat alus nang suku-sukun nunga gudang be di baritahon barita nauli sonari marede mahita musena sian bukwede nomor 10 ayat sadaro di ayat nana paupaton 7 lom o Tuhan. Tuhan sahat madirikon ake maau hombar tulomon molodang ho Tuhan maringanan diau dirikon dang mararga bei tung pogos pedison manang sonang tahe marsigat tung tuho sasude olan ho dang bedirikon togu matu nature tujolom mo Tuhan say gararo hakon tungunduk do mangoloi ho ton dimi matoktong margogoy honawon mangulahon lomo ni rohan pogos pedison manang sonang tahe marsigat tung tuho sasude olan ho ui huton dang bedirikon togu matu nature marpadan doau ikon ho hui huton tokton ai uboto takas na martua doau nang muse dohot di ngolukon tung pogos pedison manang sonang tahe marsigat tung tuho sasude olan ho hui huton dang bedirikon togu matu nature tung pogos pedison manang sonang tahe marsigat tung tuho sasude
sonari hita tangi majolo titing manang buah-buah aka sinarabui ikut tenota tu minggu nanengro. Lima titing dihita di bagasa bornginon. Sonari nunga sipul betutu ulau perturjata di bagasa bornginon. Masuk mahita tutang yang pangujungi dohot tangiang pasu-pasu. Iman na niluhan ni naposona amang pandita hati goran Manalu. Tu amang pandita hati goran Manalu pinasaha matiki. Patang yang mahita mau lihat yang madiho ali Tuhan. Bertaba-taba terus basa-basa dot olong Roham di bagasan ngulu nami. Kupasa tabima yayasan GLFI tudangam wali Tuhan. Pasu-pasu ma yayasan GLFI pakai mali Tuhan. Gabe sada sinodang di Indonesia asa melalui yayasan GLFI tung masay gudang majelman na madapot haluaon, madapot hamalungon, madapot sila sniroha, madapot pemulihan sian Tuhan. So dia kapengurus na dong di GLFI mulai sian Bapak Thomas sebagai ketua sekretaris dan semua para petugas-petugas dot akan asing upasa tan sudah ali Tuhan urasi manasida pakai manasida tahu sangat dohot lomoni roham asa marsangap magwarmu melalui yayasan GLFI. Pasu-pasu ma para pengguna sida, pasu-pasu ma akasulinan juga di tangan sida, pasu-pasu ma sudah kegiatan-kegiatan nadong diganu minggu do diganu bulan. Suang sumenimbal Tuhan khusus acara bangsa na pinilit Tuhan mana masuk-masuk asalam godang bangsa Batak manada waso manada holong dohot manada bahasa mi matangya kami ali Tuhan pasuk-pasuk ma bangsa Batak useho mahwasong useho mamujijatmu asa madapat haluaon bangsa nami asalam manada holong ni roham asa di bagasan uduk dohot serep ni roha bangsa nami roh tujolom marsoba mamilehon daging dohot todina tuho li Tuhan. Mau lihat temadi acara nami naung tupa di bagasan asi dohot holong ni roham dan mengunjungi mahami tua mana masuk-masuk ganu pahami dohot sule ama ina nami nama dohoti acaraon. Mau lihat temadi ho mari Tuhan Yesus Kristus kami mertangiang damang dainang rap mahita medok di tangiang niajar ni Yesus tu sisiana ima tangiang ale amanami rap mahita medok ale amanami nami na di Banua Kijang saya tinor bagia maguarmu saya Roma harajomu Saya saud. Salomoni roham di Banua Tongaon songon nadi Wagijang lehot Tuhan kami sadario siapa sama dosa nami mohon pansa nami di dosa hidung
Munang kami Tugi hontu pangunjunan. panujunan. Tua mahabisian pangagu. Hai ho dona Punya harajau. Hakun. Rodia sama boni saliling nililingna. Bilingna. Amin. Amin. Ini rohani di ama. Dohot holong ni rohani Tuhata Yesus Kristus anak nana sasadai. Dohot parsauran nito di perbadia. Ima nama tongani nama ngarapoti sudah nasongoluta kanu parsada-sada. Mulai ditekion saat rodi saliling nilileng na Maranatha. Amen. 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 Amin. Amen. Moliate ma tu naposona amang pandita hatigoran Manalu damang dainang nang pinaribo penadong di bagasa Jumon dunga sipul betutu ulo pertodiota di bagasa Bornginon anggia matutu tu bulan na naing robo do pehita pa Jepang di bagasan hahi pason lau pa hut program bangso na pinilit adorang somar pisa do pehita di bagasa Bornginon marende mahita o tano batang. Oras. Matutudi taluhutna. Oras matutudi tasaluhutna. Oras madita salut amang ina. Oliate di nang lini Ervina. Kate dihamu nami doatina nami. Mulai emang pendeta nami.